Cov twm coob kawg li na, coob coob os. Li hais cov no ces txawj tu ces tau ib pab, tsis txawj tu ces ua li lawv cov coj los ua tej niag tsheb, tej lub niag tsheb los nres ziab tshav cog taub xwb na. Niag twm, niag swm xyaaj loj loj, yus ntshai, tsis yog yus cov ces yus ntshai tas zog. Tus kwj deg no yog qhov teb no tiaj tiaj li no, li sab tim no mus rau tid xwb na. Ntuj los nag loj es kuav tus kwj deg no, qhov teb nruab nrab no ces pob tag nrho li no rau hauv no. Ua tus kwj deg loj li loj no rau puag nram no xwb. Tab sis yog pob ua tus kwj deg qhuav nkaus xwb li, ntuj los nag loj loj ces nws pob rau hauv. Yuav los noj ntses xwb mas. Khiav mus txhob ua los los av tej ko luag tej yuav los mus. Cov twm no yog pog txawj los cov xwb. Laib kawg. Txiv Tsab li thiab lawv li thiab. Phooj Lias lawv li thiab nyob no. Thaum lawv yuav los, tuaj txog puag nram tiaj no lawm tab sis twb tsis tau txog kwj deg thiab, txawm tshuav ib ncua deb kawg nkaus thiab mam mus txog puag nrad thiab. Tab sis tuaj txog no ib pab ho nyob no ces saib pab no los seb ho puas yog yus cov na. Niag maum no zoo li niag maum no zoo yog niam tooj lawm sub na. Los, los zom zaws no. Tus neb tus luaj. Es txiv Tooj Yias lawv niag heev es tuag ntawm no. Qhov nyuj no los ntawm no tab tsis pom kaub lawm pab. Pab ntawd ntshe nyob puag nram. Cov no yog nyob nram ntim lawv cov xwb ne, tus maum dub tom no. Twb tsis pom txiv kub niag es xwm nkawd muab rau thiab ne. Niag es fwm nkawd muab rau. Cas nej los nej tsis yaum wb cov los thiab na? Mas ntsia ntsoov kuv poob dej no. Tus nam koj ces los ntsia koj hnab ntsev niam, tus loj no los ntsia kuv poob dej. Lev nplaig ntag, nws hnov kuv niam tsis tub ntsev. Ho tus los los ntawm no zoo li yog niam Txoov Nyiaj lawv tus sub los. Tus no niam Txoov Nyiaj lawv tus thiaj li phua sab pob ntseg. Niam Txoov Nyiaj lawv cov ces phua sab pob ntseg khi me me, dai li viav vias li tus ntiv tes ntawd. Los lawv cov tag tsis pom yus cov ces ntshe yuav tau mus pab nram kwj ha los yog ua cas li lauj. Cov tawm no yog nyab Nom Npis lawv cov xwb ne, tus maum dub tawm no na. Yog los nyob tag nrho sib poob ua ke mas coob coob heev tab sis pheej nyob ib pab rau ib pab rau no thiaj li tsawg tsawg xwb. Dub no. Niag maum laus niag ces twb luaj no ne. Neb tus los yeej luaj no thiab, yau tus no tsis, yau tus ntawd tsis ntau thiab xwb. Tus no txiav pob ntseg sab xis thiab tab sis kom txiav kom ci txiav no rau saud xwb los kom yog kom muaj phua li no, qhov ntawd poob nthav na. Tus ntawd yog nws txiav no rau saud nws ho muab phua kiag daim nyuag hauv poob nthav lawm. Tsis pom kos cov thiab tsis pom tus cov li. Cia tus me nyuam heev liab tod los seb puas yog neb tus, tab sis tus tod ho me me. Tus tod tsis yog neb tus, twb loj loj. Neb tus txawm loj zog niam Txoov Nyiaj lawv tus no. Neb tus twb yog kem ob tug kwv ne. Niam Txoov Nyiaj lawv tus no mas nyuam qhuav kem ib tug kwv xwb os. Tus pem koj thiab tus me nyuam ntawd txiav pob ntseg ib yam. Tus me nyuam es los yuav yaim kuv na. Nej tsis yaum wb cov los ces nej tsis tau qaib mev yaim li os. Es wb yuav lam mus hla niag kwj deg hauv mus rau tod xwb los yuav ua cas ne? Rov qab no puag pem ces yog mus hauv ces lam maj mam khawm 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 niag kwj deg ntawd dhau tod ces twb ho dhau thiab. Pob tag es maj mam mus laib thiab nyuj ces nyuj yeej dhia mus mus los los kev ntuag thuav xwb. Tus heev ntawm no, tus heev pob pob thawj no ces yog kos nkawd tus na. Txiav daim nplooj ntseg hauv qab ntshis li no los yeej yog thaum me me kuv txiav xwb thiab. Ces qhov phua saum no ces leej twg ho muab txiav phua ces kos thiaj mam ho rov qab tuaj muab nws txiav kiag qhov phua ntshis me me ntawd pov tseg na. Tus no, tuaj pom no tshuav tus xyuas es yau tus heev no thiab tsis pom tus maum thiab tus me nyuam thiab tshuav plaub, tshuav rau tus tsis pom. Ces ntshe nyob rau puag nram qab roob puag nrad lawm, txiav mus puag nrad na. Cov nyuj no tuaj pom ib tug xwb, tsis pom tag ces ntshe yuav rov qab mus no rau puag nrad ib ntsis seb mus pom li cas mam ho coj nej los saib saib na. Tsis pom li. Ces tus ntawm uas nyab mus plhws plhws no ntag ne yog kos tus me nyuam heev hlob, tus maum nyuj tus tub hlob ntag na. Ces tus nyuj no muaj 3 xyoos nkaus lawm. Niag kub pab thawj, tib tug niag pem pliv zoo nkaus lub niag hauv paus kaus xyoob. Los ib pab li no, ib pab nyob puag pem pas taw wb tuaj xyuas pem, Los pab pem tsis los tsis tag tsis pom li thiab. Nyuj loj loj li no na. Tus nplawm tw ntawm no, ntawm nruab nrab no. Ho tus maum laus yog rau twg lawm tsis pom, tus maum laus ntshe ncaim rau twg lawm. Ho tus maum hluas nyob puag pem no, pem cov hav khaub puag pem no. Tus loj loj rog rog es nplawm nplawm tw puag pem toj ntag na. Ob tug nyob puag pem hav khaub no, tus pem toj ntag, tus maum hluas. Tus maum laus ces rau twg tsis pom, kos nkawd tus me nyuam xyuas nrab thiab tus maum laus ncaim rau qhov twg. Tus khawb khawb pob ntseg no na, twb loj loj lawm. Mus mus ntev ntev mam tuaj saib ces tus nyuam nyuj twb loj loj lawm. Twb loj loj na, ho tshuav ob tug tsis pom li, es ho ncaim rau qhov twg lawm thiab. Nrhiav seb puas pom na. Tus ntawm no twb loj loj li no lawm. Ho tus Tus maum hluas ces yog tus hauv no. Maum hluas yog tus no na. Tuaj pom tus maum hluas lawm, tab sis tsis saib puas txiav pob ntseg li hais ntawd luaj. Tus maum hluas yog tus no na. Maum hluas tus no rog rog zoo nkauj tas zog li tab sis tsis tau xya. Tus maum pem no ces yog kos nkawd tus maum, tus maum no. Yog mas, nws txiav nplooj ntseg sab nram no yog txiav li peb cov ces yog xwb mas. Tus ntawm ko txaij hauv qab qhov tsau ko ne. Tus pem no, tus no yog kos nkawd tus maum. Tus no, rov qab mus tuaj nram no cuab seb puas pom maum laus los. Tsis pom tus maum laus los li. Los rau nram no ces yeej los kawg na. Niaj hnub coj nej tuaj mus saib nyuj xwb los thov zam txim na. Ntev ntev mam li ho tuaj mus saib ces zoo siab tias tuaj pom yus cov nyuj no ces thiaj li muab yees rau nej saib os. Los nej txhob xav li cas, cov nyuj tsawg tsawg xwb os, nyuj tuag tuag nyuj ploj ploj tag thiab tshuav tsawg tsawg xwb. Kuv cov nyuj ces kuv yeej txiav lub pob ntseg sab xis li no rau sab saud na. Ces cov twg yog txiav li no ces yeej yog kuv cov nyuj nkaus xwb os. Ces tshuav tus maum laus ntshe nws rau twg lawm, tus maum hluas no nyob no, tus me nyuam los yeej nyob tib si tab sis tsis pom leej niam xwb, ntshe leej niam ncaim rau qhov twg lawm xwb, los yog noj zaub los yog nkaum tshav rau qhov twg lawm. Ces kuv coj nej los saib li no xwb es thov zam txim pub nawb, es nyob zoo nej txhua leej txhua tus. Tus ntawm no na, yog pom tus me nyuam xyuas hlob ces yog tus no. Yeej yog tus no xwb, taub hau thiaj tau thoob. No mas yeej txiav pob ntseg peb, tab sis ho txiav ib nyuag qhov saud li ib rau tes xais thiab, xyov ho muab qhov hauv no phua thiab, yog kom txiav los tsis yog. Tus no mas ntsia lub taub hau mas thooj thooj ntag tab sis thiab tus li plaub. Txiav me me, nws yeej tias nws cov mas nws txiav sab hauv thiab sab saud thiab no na ces tus no, tus me nyuam xyuas yog tus no ne. Me nyuam xyuas yog tus no. Tsis puas muab qho ntsev rau noj. Tus no thiab txiv kub tus ntawd ces xya ib txhij xya. Pab ces tsis pom maum laus rau twg. Xyoo no mus ces nws tshov. Tus maum twb tshov tas os. Niam, tus me nyuam yog kawg, tus me nyuam me aiv tom na, twb ncaj qha los noj nws niam mis os. Noj wb li ncev ncawg wb lawm. Muam laus es rau twg.